Salute! 30 anni d'uomo! Mano, viva, facciamoci la forza! E' un'altra niente, vabbè! Ca' è attaccato! principessa ehi Lilia ma sei bellissima Ehi Lilia Ciao a tutti. Lillia Ciao Amore, ciao Mamma, buon giorno Eri, per ora non ho questa energia Eri, per ora non ho questa energia Eri, per ora non ho questa energia Is it your life? No, I'm not even for you Yes, yes Is it your life? No, I'm not even for you Yes, yes Is it your life?